3 meterissavara. Amerlasuutigut tapersersornartupiloorujussuuvoq. Pitsaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiillutik aallartinneranni oqalugiaataa karakterigissaartinneqarpoq. Ullumilu taannarpiaq pillugu Inatsisartut oqallipput. Sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq. Qulequtarisatta saniatigut allanittaaq aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerneranni oqalugiaataa Inatsisartut ullumi nalunaaqutaq akunnerini tallimani oqallisigaat. Siulittaasup oqalugiaataa 12-inik qupperneqartoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerisa aallartinnerani tallimanngormat uani takusinnaasatsinni Naalakkersuisut siulittaasuanniit oqallittarfiit pingaarnersaanniit oqalugiutigineqarpoq. Oqalugiaallu Inatsisartut ullumi aatsaat oqallisigaat. Suleqaterput Nuno Isbosethsen, illit ullumi oqallinneq malinnaavigaat. Naalakkersuisut siulittaasuat tassani qanoq oqarpa? Tassa illit nammineq aamma oqaatigivat, tassa partiinit tamanit qamani oqallinneq ingerlanneqarpoq. Tassa inunnik isumaginninnerup iluani pitsanngorsaanissaat, taava meeqqallu atugassarititaat pitsaanerulernissaat tassani partiinit tamanit ilassilluarneqarpoq. Ataatsimiinneq aallartinnerani maanna oqallisaaqisoq tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annikitsumik tassani oqaluuserineqarpoq. Ja, oqallinneq ullumi taava qanoq ingerlava? Tassa oqallinneq uani Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaatini qulequtsernikuuaa ataqatigiinneq atasinnaasumillu siuariartorneq. Oqaatigisinnaavara tassa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaasereernikuusai tamarmik pingaaruteqaraluarput. Kisianni tassa uani pingaarnerpaatut taasinnaavakka utoqqalinissatsinnut nammineerluta ileqqaartalissaagut, innarluutillit aappaagu illersuisoqalissapput, Qaasuitsup Kommunialu avinneqassaaq. Ukioq tassa tusagassiuutitigut annertuumik sammineqartoq tassa avannaani qimuttut napparsimalernerillutik toqorarnerat, taanna aamma immikkut sammineqarpoq, tassa 4,5 million koruuninik aappaagumiik atugassanik immikkoortitsisoqarnissaa aamma tassani eqqaaneqarpoq. Ja. Partiimi oqallinnermi qanoq oqarpat? Tassa Demokraatinit oqaatigineqarpoq qanna ataatsimiittarfik nutaamik taarserneqassanngitsoq. Nutaamik taarsernagu aningaasat atorneqassasut illuliortiternernut. Partii Naleqqamiit oqaatigineqarpoq Sikuki Nuuk Harbour suliani naammasseriarpagu RAL-imut, tassa Royal Arctic Linemut ingerlateqqittariaqaraa. Suli oqalinnerusinnaavunga, kisianni una ilanngutassiaq illuatungiliuttut qisuariaataat pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa 1-imiit 5-imut. 3 meterissavara. 1 ajornerpaatut, 5-ilu pitsaanerpaatut nalilertipparput. Oqalugiaallu ima pitsaatigaaq karakterimik 4-mik Partii Naleqqamit tunineqarluni. Oqalugiaat soorunami amerlasuutigut tapersersornartupilorujussuuvoq. Paasiuminarpoq. Naalakkersuisummi pitsaasunik anguniagaqarput. Meeqqanut isumaginninnerup suli nukittorsarneqarnissaa taanna assut tigulluarparput. Tassami takusinnaavarput taamaaliunngikkutta siunissarput ernumanartumik inisseqatarsinnaasoq. Paasinartortaa tassaavoq Naalakkersuisut suliassaqarfinni aalajangersimasuni qanoq pilersaaruteqarpat. Taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq. Oqalugiaalli imartugaluarluni. Suli amigaateqartutut nalilerneqarpoq. Isorliunerusuit nunaqarfinnilu massakkut illut pitsaajunnaarluinnarsimasut nutaanik taarsersorneqarnissaannik. Tassa illuliorneq oqartuaannarani nutaaliorneq taakkunani uninnikuuvoq, taamaammat pisariaqarteqarput. Siulittaasullu innuttaasunut paasinarnerusumik oqalugiarsimasinnaanera kissaatigineqarpoq. Tassanilu toqqaannarnerusumik uatsinnut oqalugiarnissaa imatut atorfilittatut nipeqarpallaarani kisianni politikeritut siuttutut nipeqarnissaa amigaatigaarput. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ualeq qamani sivisuumik ataatsimiipput, tassa nalunaaqutaq akunneri tallimat. Kim Kielsen maanna toqqaannartumik maani apersorniarsimagaluarparput iluatsinngitsumillu. Tassa qamani allaffeqarfianiit nalunaarfigineqarpugut Kim Kielsen oqaaseqarsinnaanngitsoq. Tassani oqaaseqartinniaraluarparput tassa partiit qisuariaataanik oqaaseqartillugu. Oqalugiaat karakterigissaaqaluni. Tassa isumaqarpunga nummer 4-aasoq pitsaavoq. Naalakkersuisuutitaqartunit tamanit fireramik tunineqarpoq. Men selvfølgelig er der jo altid plads til forbedringer. Så det er også derfor, Soorunami pitsanngorsaasoqartuarsinnaavoq. Taamaammat kisitsisini tallimaasunit fire tiguara. Inunnik isumaginninnerup iluani meeqqat sullinneqarnerulernissaat qujamasuutigineqarpoq. Inunnik isumaginninnermik taavalu aamma meeqqat atugarisaannik ilinniartitaanermillu taakku immaqa pitsaasutut aamma nalilerpagut oqalugiaataani imartuutullu. Akisussaaqataanissaq sanaartugassaqarnerulernissarlu aamma iluarisimaarneqarput. Ima innuttaasut ataasiakkaat akisussaaffimmik tigusinissaat oqariartuutigineqarnera pingaaruteqartoq. Man tager det her med byggeriet mere seriøst. Sanaartornissaq pingaartinneqarneruvoq. Inuussutissarsiornissaq. Aammalu sinerissami sanaartortoqarnissaa. Oqalugiaalli pitsaagaluarpalluunniit tamatigut aaqqitassaqartuaannartoq. Pitsaanerujuaannarsinnaasorlu naalakkersuisuutitaqartunit naqissuserneqarpoq. Ineqarniarnikkut sanaartornikkullu suliassat kingaappallaarneri aningaasaliissutit aningaasat inatsisitigut Inatsisartut akuerisaatigut timitalertarneri taakku kingaappallaarnerat qanoq iliuuseqarfiginerunissaa taanna ima oqariartuutaani amigaatigilaarparput. Innuttaasut tigusisinnaanermik akisussaaffimmik aqqutissiuunnissaat erseqqinnerusumik taaneqarsimasinnaagaluartoq. Ukiaanera neriuppugut taanna erserumaartoq. Vi har hele tiden snakket om skattereformen. Akileraartarnerup aaqqissuuteqqinnissaa sumut killippa? Siunissami aningaasat isaatinnissaannut pingaaruteqarpoq. Taanna tusagaqarfigerusunnaaraluarpoq. Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatini siulittaasutut qinigaaqqippoq. Partii nalinginnaasumik nuna tamakkerlugu arfininngormat ataatsimiipput. Siulittaasunngoqqittorlu unammillerteqarani siulittaasutut qinigaaqqilluni. Justus Hansen politikkimut akisussaalluni siulittaasup tulliatut qinigaaqqippoq. Nivi Olsenilu aaqqissuussaanermut akisussaalluni siulittaasup tulliatut qinigaalluni. Aningaaserisuallu Karen M. Lynge aningaaserisutut qinigaaqqippoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Inatsisartut siulittaasuata arfininngormat persuarsiutaasumik kuultimik nersornaaserpaa. Kim Kielsen ukiorpassuarni naalakkersuinermik suliaqarsimanera maannakkullu naalakkersuisunut siulittaasuunera Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip nersornaasiinermut tunngavilersuutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuata nersornaaserneqarnerminut qujassuteqarluni oqaaseqarami angummi oqaaserisimasai eqqaavai. Imminut sullinniarlutit qinikkatut suliniaruit qinikkat akornannissanngilatit. Inuiaqatigiit sullinniarlugit qinikkatut sulissaatit. Massakkullu allarluinnarmut saassaagut. Angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut januaarip aallaqqaataaniit atuutsinneqalertussaq akerliuffigalugu Qaqortumi Nanortalimmilu aqagu ualillualernerani tallimat qeqqanut akerliussutsimik takutitsinissat piareersarneqarput. Naammaleqaaq, naammagittarnerput tamaanga killeqarpoq. Piumasaqaarput atsiugarsi atorunnaarsissagissi. Piumasaqaarput tusarniaqqaarluta nutaamik ilusilersuissasusi. Piumasaqaarput qulakkeerneqassasoq ullumikkumiit ajornarunngitsumik siunissami angallannikkut atugaqartitaassalluta. Qaqortumi akerliusut suleqatigiiffianneersut angallannermut naalakkersuisumut Knud Kristiansenimut ammasumik allagaqarlutik ilaatigut taama piumasaqaateqarput. Tassani anguniarparput takutikkusullugu, Akerliinerput amerlalluta ataatsimoorluta apuukkusullugu. Atsiornernik katersinerup saniatigut. Taava takutikkusupparput inuit amerlasuut, tassa isumaqatigiissumik akuersinnginnerat. Angallannermut naalakkersuisoq Kujataanukarluni nassuiaajartussasoq akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuisut aamma piumasaqaatigaat. New Yorkimi Manhattanimi arfininngormat qaartitsisoqarmat inuit 29 ikiligaapput. Come with me. Come with me. Taakkuli tamarmik napparsimmavimmiit angerlartinneqarsimasut oqartussat nalunaarutigaat. Illoqarfiup ilaani Chelseami qaartartumik erinarmi suna peqqutaanersoq maannamut ilisimaneqanngilaq. We know there was a bombing. Nalunngilarput qaartitsisoqarsimasoq. Tamatuma saniatigut allanik ilisimasaqanngilagut. Asuliinnarli pinerunngilaq. Taamaattumik suna peqqutigalugu taamaaliortoqarsimanera paasiniassallugu annertuumik suliassaqarpugut. Politikkimik tunngaveqarluni saassussinerua? Asuki. Maannamut suli naluarput. Qaartartumik erinarmut atatillugu angut 28 ukiulik Ahmad Kaner Hami politiinit killisiorneqarumalluni maanna ujaarineqarpoq. Ujaarineqartoq Amerikamiusut innuttaassuseqarpoq New Jerseyminngaanneerneqarneqarlunilu. New Yorkillu borgmesteriata oqarnera malillugu angut ujaarineqartoq sakkulisaritarsinnaavoq navianarsinnaallunilu. Ruslandimi Inatsisartunut ippassaq qinersisoqarpoq. Assinilu ukunani sillimaniarnikkut assiliivinnik assilisaasuni qinersiviit ilaanni pisut takuneqarsinnaapput. Qinersisitsisut qinersivinni arlalinni pappilissanik qinersissutaagunartunik qinersivinnut nakkaatitseqattaarput allat tunuani paarsisut. Siullermeerluni taama pisoqalinngilaq, taamalu pisoqartaannarnera russinut sunniuteqarsimannguatsiarpoq, qinersisartummi 48 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimapput. Præsidenti Vladimir Putin tupaallaataanngitsumik ajugaaqqippoq. Qinersisut 93 procentiisa kisereernerani qinersinerit 76,2 procentii pissarsiarisimagai paasinarsimmat. New Yorkimi qaartitsinermi pisooqataasutut pasisaasoq 28 ukiulik Ahmad Kaner Hami ualisoq tigusarineqarpoq. Taavalu nutaaliatilersuanut. Smartphonemi appeq nutaaq Mapillary assinik ilioraffigineqarsinnaasoq nunatta nutaaliaasunik nattersaannissaanut iluaqutaaniartussaq Kommuneqarfik Sermersuup innersuussutigaa. Tamannalu takusaqarfigilaariartigu. Una appeq Mapillary atorlugu Kalaallit Nunaat nittarsaanneqarsinnaanngorpoq. Illoqarfiup aamma pinngortitap assinginik ilioraanermi nunarsuarmioqatigiit Kalaallit Nunaat misissuataarsinnaavaat. Man kan, hvis man så er ude at gå en Pisuttuaraannilu silagissumi soorlu ullumikkut mobiili nassarlugu pisuttuarfigisaq filmiliorneqarsinnaavoq. Inuit illoqarfiit aamma pinngortitaq pillugit paasiniaanissaannut sakkussaalluarsinnaavoq. Og det betyder, at alle de her billeder, som alle Imatulli isumaqarpoq. Inuit assilinikuusaat imaluunniit kommunimiit assilinikuusagut takornariallumi allallu aamma soqutiginnittut assilisinnaapput. Nittartakkamullu ilioqartarput. Taamaasilluni nunarsuarmioqatigiit assilisat taakku takusinnaanngussavaat. Mapillary nunarsuaq tamakkerlugu atorneqarnerujartuinnarpoq nutaaliaasumillu sumiiffinnik nittarsaassiuffiusinnaalluni. Kikkulluunniit sumiikkaluaraanniluunniit assinik ilioraasinnaapput. Mapillaryllu atorluarneqarnissaa kommunimiit innersuussisut neriuutigaat. Så ved at vi kunne opfordre vores borgere til at bruge den. Inuiaqatigiinnut una appeq innersuussinnaavarput. Taamaasilluta susoqarneranut paasisaqarsinnaanerulerniassagatta. Københavnimiit, Moskvamiit, New Yorkimiit, Kalaallit Nunaata sineriaanilluunniit issialluni Mapillary atorlugu Nuup annerpaartaa maanna qimerlualaarneqarsinnaavoq. Nerisassat pinngitsoorsinnaanngisagut saassavagut. Nunatta pissarititai nerisassallu peqqinnartut Katuami arfininngormat Mamartut festivalertoqarnerani nerisassanik nutaanik usseerusuttunut ussigassat arlaqarput. Meeqqallu peqqinnartunik iganissamut aamma ilinniartinneqarlutik. Neriniartarfimmilu igasut meeqqanut nerisassiornermik ilinniartitsimmata malinnaavugut. Igasut Hotel Hans Egedemiittut meeqqanut tassuugu igasitsissapput. Mit navn det er Anders. Og så har vi Tina. Siullermilli assaat asanneqaqqaassapput. Assaat asannerini bakteriat napparsimalissutaasinnaasut peerneqartarput. Nerisassiornissamut ilitsersuut saqqummiunneqarpoq. 300 gram suluppaageersoq. Igasuaqqat suluppaagaq, akuakit, iipilit, kuannit eqaluullu suai atorlugit igassapput. Igaqataasut ilagaat qulinik ukiulik Sorlannguaq Lynge. Nerisassiaallu peqqinnartupilussuusut igasup nassuiaatigaa. Tassa aalisagaagami peqqinnartupilussuuvoq. Iganeranni ataguli Katuami silatinnguanilu pisut allat aamma takulaariartigit. Kalaalimerngit mamakujuttullu peqqinnartut sassaalliutigineqarput. Raajanik qalipaajaanermik ilinniartoqarpoq. Saarullinnillu pimoorussilluni tisasoqarluni. Ussigassat assigiinngitsut sassaalliutigineqarput. Ja, prøv at smage en gang. Meeqqallu ussiisaqattaarsimasut naliliisilaariartigit. Nuannerpoq. Misiliisaqattaarluni nerisassat. Aalisagakujuk. Misilitaallu arlaqarput. Aalisagaq, saarullik, ammassaq, panertut. Sinnerinalu. Igasunullu uteqqeriarutta. Igaavik kusanartuliat naammassilluinnalerput. Nerinissarlu tullinnguuppoq. Piareeramik nerriserput. Meeqqat ilai mamaatsoorpasipput. Allalli mamarsarput. Ataguli igasitsisoq naliliisilaariartigu. Nuanneqaaq, pikkoreqaat. Immaqa ulluinnarni nerisartagamininngaanniit allaanerulaarami eqqumiippasippaat. Kisianni misilittarpaat, pikkoreqaat. Ilimagisatsinni ajunnginneroqaaq. Mamarunavipput. Peqqinnarnerusunik nerisaqalernissamut paasissutissanik amigaateqaruit peqqik.gl isumassarsiorfigisinnaavat. Nerisassat peqqinnartut peqqinnaqaat, nalunngisatsitut timersorneq aamma peqqinnarpoq. Innarluutillit Brasiliami Rio 2016 Paralympic Gamesimi unammersuareerlutik nuannivissumik uani takusinnaasatsinni naggataarnersiorput. Sinnerilu tassuugunnguaq takusinnaavatit. Aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.